Arti atuh mah. Sumuhun. Cuaca dingin ke hujan-hujan ke pas ya mah teh. Tos dahar, iya, tos dahar, ngopi aya, rokok aya. Dahar geus. Iya, ah. Masih maneh ah. Iya, Raja, iya. Ntar dulu ya, saya ambil rokok dulu, jatuh. Ah, ulah, candak ulah. Gimana sih kamu ah? Nih, Jik, ambil rokok. Kalau ini saya gimana nanti? Kena bara api, kaos saya nih, baju saya nih. Udah mending kamu bikin teh manis saya buat saya nah. Apa itu kopi udah berapa gelas? Kamu ada air itu kalau putih. Disuruh saya cepet laksanain, dengerin saya bikin teh dulu, bikin teh Iya, dulu. Raja. Teh manis. Un. Kang Krisna mau pakai garam apa mau pakai mecin? Pakai ludah aja kalian ketik mah. Oh. Oh iya ya. Wah, ayo mana mau? Gula, gula, sing seurang dikit. Heeh. Bujuk. Ini bekas dia semua. Ampun dah. Teh manis datang. Oh. Oke, taruh sini, taruh sini. Nah, tolong kamu dulu. Duduk rokok. Ya, inilah menyunut sendiri yang ada bisa apa? Thank you. Ngapain lagi nih saya? Ya, jadi aja lah. Di sebelah kanan masih belum enak nih, masih pegel mah. Cangkel kene masih mah. Iya. Aduh. Holiday, ya. Aduh. Dia, nah, eta mah. Nah, bener tuh, Mas. Ngewel banget ya. Yang kencengan atuh, Mas. Aduh. Ah, gitu. Beh. Ulah kenceng-kenceng teuing sih ya. Ah. Hari ini tak kenceng. Borok kokok sih ya. Aduh, Mat. Ngapa kali? Perut saya kok lapar lagi, Mat, ya. Padahal habis makan ya. Lapar. Kapan tadi udah makan? Tahu nih masih lapar, Mat. Pisang kayaknya enak tuh, Mat. Pisang tuh, pisang merah. Pisang. Iya tuh merah itu tuh enak. Tadi udah makan nasi, udah minum kopi 2 gelas. Nggak tahu nih, Mat. Ah, perut saya masih ini nih, kayaknya masih lapar nih. Hujan cuaca gini lapar mulu nih. Pisang jauh, Pisang, kan? pisang. Ah, ambil satu tuh. Ah, malas jauh. Ah, Ya elah, tolongin sebentar itu. Ah, emang mau yang mana? Yang hijau, yang merah, yang kuning? Kayaknya yang merah tuh agak enakan, merah. Enak tuh, Mas. Hal mudah itu mah. Nih. Iya ini mah. Ih. Hebat tante Mas. Siapa dulu dong? Soal mudah ini mah. Dari situ ke sini. Tahu-tahu ada di sini, Mas. Mantep kan? Iya, cuman nih kan saya mintanya pisang nu beureum, Mas. Anu beureum, yang merah ulang dia ah. Ntar saya pulangin lagi, tenang aja. Tuker ah. Nu Saya merah, tukar nih. nu merah. Oh, nu merah wae ah. Yo, iya karak cau ngaranna ya. Cau gembor ngaranna mat ya. Saya satu. Wah, ulah mana mah ah, ieu wae mana piit wae. Urang rek ngasaan heula ya nya. Ya, Dede. Kumaha ieu Kang Ahmad, Kang Mateor. Dipijitna ieu nu kiri apa nu kanan ieu? Ya ilah, yang mana juga sama. Wae. Iya, enggak sama. Yang mana juga. Lah, kok jadi terbalik kieu, Mat? Kan mana tadi nu harusnya pijitin urang mah. Ah, Ya ilah, baru aja ini kan sedikit. kita. Ah, enak wae mana ah. Eh, iya, enak wae mana ah. Iya. Baru bentaran. Ah, udah. Iya, iya. Nah, eta, nah, eta. Nah, iya. Ya ilah, Enak ilah. aja maneh. Oh, orang pijitan maneh aduh. Terbalik tadi mah, terbalik. Eh, Man. Ya. Kamu berani nggak godain cewek yang lagi berenang? Ah, males saya nggak berani. Ah, ya kamu. Kamu mah tunggu. Iya. Kenalan sama dia. Minta nomor HP-nya, kasih ke saya. Ntar saya yang maju. Oh, jadi saya paling depan. Ah, yang ntar yang maju. Kamu berani nggak? Kagak dah, kagak. Cemeng kamu. Tolong lah, kamu kesana lah. Kagak salah. Dengerin lo omongan saya lah. Kamu kesana tuh. Lihat apa ono? Ada orang lakinya. Lah, mana badannya gede. Masuknya diceburin ntar sama dia. Ah, ayah kamu mat. Coba tolong ambil HP saya teman. Ambil diri apa? Ah, kamu suka ngelawan sama saya ya? Terus saya pulang, saya suruh naik angkot, kamu tahu rasa kamu. Iya dah. Ya. Cepet Mat, ambil Mat. Masih nih dipijitnya. Terus Mat, aduh ngarah pisan Mat. Sambil mijit Mat. Coba lihat pemandangan tuh Mat. Ada pemandangan pegunungan, bukit-bukit. Indah sekali dilihatnya, dingin suasananya di puncak itu, main luar biasa sama dia. Ya, iya, di situ yang enak. Saya nih mijet pegal nih. Waduh, pindah lagi. Mana sopak pindahnya? Nurut lagi. Gak bisa amat ini pindah. Emang kamu doang enak yang bisa. Soal mudah ini. Enak yang kiri waktu rumah. Oh, yang kiri. Aduh. Inilah pakai Ah, jangan banyak cek kamu ah, urut aja, pijit aja enak cuma. Ya, nasib. Main HP mulu, nelpon siapa sih emang? Tenang, Mak. Ini bisnis nih. Ah, ini kan. Halo? Hah? 1 M? Mana 1 M? 1 M, iya. Lu tahu nggak 1 M? Pernah lihat nggak? Agak saya mah agak tahu. Nah, itu nggak banyak, nolnya, nolnya banyak. Nah, emang sih tahu. Ya, belum sih. Ya, nah ini. Tapi ini bakalan gol nih bisnis orang. Bakalan gol nih, 1 M. Jangan lupa ya, kamu Mateor. Ah, jangan ah. Pokoknya ente mah semangat, nanti bawa bawa tas saya aja, bawa koper saya nanti. Nah, tuh. Tuh ya, putus. Halo, halo, ah, putus lah. Lah, dia yang ada jadi Bagaimana begini. Saya putus ini? gimana sih? Ya, alamat. Halo, halo, halo. Ya, putus lah, pokoknya mah. Aduh, kamu sih banyak ngomong mah. Lah, jadi yang banyak cuap-cuap, jadi saya yang gak usah lain. Aduh, saya voice note dulu lah. Bos, gimana, Bos? Itu, Bos, lanjutan, Bos. Bisnis kita, Bos. Tolong, Bos, telepon lagi, Bos. Telepon lagi ya, Bos. Oh, rezeki ada udah di depan mata. Cuma. Ya lagian, orang mah diri dulu, baru girang. Ya, kamu tahu nggak kalau duit kita ada duit 1 miliar ini bisa punya apa, kita beli, bisa beli apa aja, bisa apa aja lah pokoknya dengan duit 1 miliar itu. Tapi ini udah kan pijitnya. Lagi lah, terus ah, tenang aja, mudah-mudahan ini terjadi lagi nih, Bos, nih nelfon ini kan udah saya voice note tadi. Yang mana ini? Yang kiri, yang kanan? Yang kanan dulu, kanan dulu. Bukan ku menolakmu, ku mencintaimu, tetapi lihat dulu siapakah diriku. Ya, nasib orang kecil. Tuh, kapan kayanya gue kalau begini nih? Jangankan mobil dah. Yang penting gue punya helikopter aja buat nonton dangdut. Biarin nebak di atas genteng rumah orang, ya rumah orang dah. Yang penting gue punya helikopter. Waduh, baru duduk pisan. Bos udah datang. Ya, ngomel dah dia. Ngomel dah dia mah, ngomel. Kerjaan gua nggak bakalan ada semenggahnya bagi dia mah. Ampun dah pokoknya. Kakek, Woi, kakek. Woi, ya dengar. Oh, kira tak dengar. Lihat tuh, kerja macam apa itu? Kerjanya duduk terus. Capek kali dia, Tuan. Ayo. Selalu saja pengen dimarahin. Omelin aja, Tuan. Iya, nanti saya omelin. Iya, Tuan, nama Tuan siapa saya lupa. Aduh, semasa pula dengan tuannya sendiri. Lupa. Kalau lupa nggak inget, Tuan. Datuk Bandang. Oh iya. Duh. Iya. Ingatkan itu ya. Iya. Datuk Bandang. Hei, pusing nih, pusing aku. Lihat kamu duduk-duduk terus. Tuh kan, orang baru ngaso, pisan udah ngomel. Ampun punya bos. Kenapa duduk? Ini masih jamnya berdiri. Iya, saya pengen ngaso dulu, Tuan, sebentar ya, Tuan. Saya baru pisan ini duduk. Bisa rugi waktu saya nih. Bagaimana mau cepat panen? Gila, Tuan, saya baru bisa ngaso. Bentar ya, Tuan. Ya, ini kan saya kerja sendiri. Saya tidak peduli. Kerbau saja bekerja kuat sendiri. Betul kan, Kek? Ya, Kerbau kuat. Iya, kuat kerbau mah. Ya kebo. Nah, saya mau disamain sama kebo. Macam apa pula kau ini? Kau ini lalu bikin jengkel orang. Kesal aku dengan kau. Ih, Pukul aja tuan orangnya, seksa. ah jangan. Emang kenapa? Di depannya ada parang. Oh iya itu ya. Nanti dia melawan, kacau lah kita. Lagian hari ini Kang Rungsep judes banget, mana galak sama saya. Sembarangan kau. Aku disamakan dengan Kang Rungsep. Siapa tuh Kang Rungsep? Tukang sol. Aku nih Datuk Bandang. Saya orang terkaya di desa ini. Yang punya tanah ini, yang gaji kau ini. Datuk Bandang. Nama Bandang kayak kebanjiran. Kau jangan kepo. Itu pemberian nama dari orang tuaku. Mau dilahirkan musim kemarau kah? Mau dilahirkan musim hujan kah? Itu terserah mereka. Kebetulan waktu itu musim banjir. Jadilah saya dinamakan si Bandang. Pantas aja. Ikat aja tuan. Ini apa lagi? Disuruh sikat-sikat. Belum waktunya berkelahi, udah disuruh kelahi. Tidak tahu siapa. Di depan ada parang. Kodol kayaknya itu, orangnya kodol. Tak beranilah aku. Emang di rumah habis makan apa? Galak banget, ngomel mulu lagi. Aku habis makan bekicot Bekicot. sama kalajengking. Waduh, emang enak. Oh nikmat. Kakek, Tuan. kakek. Tuan. Bagaimana itu rasanya kemarin? Yang kita makan bekicot bersama. Enak sama enak. Jember makannya juga. Macam apa pula si kakek ini? Tidak sama denganku. Ya bisa mentah, bisa gecek makan aja, orang mah goreng kek, pakai kecap kek. Yang itu kek bikin natural. Wah kagak dah, emang kagak doyan dah. Makan apa itu? Singkong tuan, tadi beli itu ada di atas jalanan. Ya, jangan dimasakan makan singkong. Nanti jadi anak singkong. Tapi enak ini. Seperti aku ini, makan keju, jadilah anak keju. Iya. Sini coba airku. Apa ini salah bawa? Udah, tidak apa-apa. Haus aku nih, habis marahin dia. Wih. Apa ini kek? Kau bawa? Kan udah bilang salah bawa. Itu thinner itu saya bawa. Kau samanya ya, bikin aku kesal. Kalau tertelan bisa matilah aku kek. Mungkin si kakek pengen dikasih bekicot lagi ya seperti kemarin. Wah, nggak doyan sama jember. Aku tak mau tahu. 2 hari lagi mesti panen. Ya nggak bisa tuan, paling kagak sebulan lagi panen. Biar kata diplepet juga nggak bakalan panen 2 hari lagi. Terserah, pokoknya aku tidak mau tahu. Pokoknya 2 hari harus panen. Kalau tidak, aku pecat kamu. Jangan tuan, ntar anak istri saya mau makan apa? Kalau tidak 2 hari, 3 hari kau kuberi waktu. Ya kagak bisa tuan. Aku tidak mau tahu. Pokoknya ini 3 hari udah harus kuning semua. Mana kerja sendirian, kebun luas begini, belum ngaritin, belum mupukin. Kebo saja kuat sendiri. Lah kebo. Kamu saya sulap seperti kebo saja biar kuat gitu. Jangan tuan. Jadi kerbau nih. Jangan. Pokoknya 3 hari. Nggak bisa tuan. Jadi kerbau nih. Jangan. Pokoknya 3 hari ya. Kagak bisa tuan. Jadi kerbau nih. Jangan. Salah, kanan dulu. Astaga, bang, abang maling ya? Ah, maling ini mah. Orang kata jangan berisik, nanti orang tahu. Ya, Widi. Gua disatronin. Mana bawa pisau. Di sini kalau bangun berharga di mana ya? Kamu nanya ya, kasih tahu jangan ya. Sok gaul banget sih lu. Ini baju. Ini daun sente. Hei, naruh emas batangan di mana lo? Ya, Bang. Siapa yang naruh gitu-gituan, Bang? Kalau ada masa juga udah kaya, Bang. Ini punya siapa ini? Punya saya, Bang, perhentian ngopi itu. Oh, Punya bini saya. ini bini lo. Iya. Ini termos kalau gua bawa, ntar lu pulang domain bini lu ya? Iya, Bang. Iya, gua kagak tega. Bagus lagi ini pink. Malu nanyanya rapi banget. Ini bener nih, nggak ada lagi berharga. Kagak ada, Bang. Ya, Bang. Lu perhatiin dah, langkah gua kira-kira udah mantep belum? Langkah apa, Bang? Nih begini nih, gua praktekin nih. Ini lu perhatiin nih. Cuman lu jangan videoin ya. Emang kenapa, Bang? Lu kan gua takut viral nanti ketahuan. Enggak, Bang. Lagian saya nggak bawa HP, Bang. Tuh. Salah. Kanan dulu aturan lo. Tuh. Bagus kan? Itu tadi langkah apa, Bang? Ah, saya lu nggak gaul. Itu jurus mindik namanya. Jurus mindik. Iya. Ini beneran nih di sini kagak ada barang berharga. Kagak ada, Bang. Di sini cuma ada pacul, congkrang. Ada bibit timun suri. Abang mau? Sembarangan gua dikasih bibit timun. Bocus juga nih. Jangan, Bang. Ini gua minta gorengan ya. Ambil, Bang. Ambil, Bang. Ambil. Makan, Bang, makan. Ngomongnya enak banget ini. Ya, keju itu, Bang. Apa ya? Ini, Bang. Galak amat rumahnya ya. Bang, saya mau nanya nih, Bang. Ya nanya apa lu? Kira-kira bangku yang di situ abang yang bawa ya? Bangku yang mana nih? Itu yang di situ, Bang, yang dua. Oh, yang hijau dua. Iya, Bang. Oh, bukan gua itu mah, tapi kemarin gua udah pegang-pegang berat. Mungkin grup kapak kali. Grup kapak. Iya. Lah, abang grup apa emang? Lah gua mah grup pisau belati. Lagi gua mau musuhan sama dia itu. Musuhan. Iya. Jadi abang sering berantem dong tawuran sama geng kampak. Ya kagak sih. Gua paling kalau ketemu di jalan cuma main kata-kataan doang. Main kata-kataan. Iya. Nggak main pukul-pukulan, Bang. Kagak buat apaan, buat capek doang. Ya ini tripod bagus juga ini. Iya, Bang. Gua bawa ya. Jangan, Bang. Itu titipan orang, Bang. Ntar saya diomelin kalau dibawa. Bagus ini. Iya, Bang. Wah iya, kok kemarin serba kagak tega ya. Ini speaker punya lu juga nih. Bukan, Bang. Itu juga sama titipan, Bang. Punya Bang Usup tuh. Anunya rusak tuh, dia ntar gue mau diambil. Lu punya apa jadi di sini? Ya, saya sih nggak punya apa-apa, Bang. Orang kata dia punya pacul doang, Bang, sama congkrang. Ah, bagaimana sih lu? Buat kes juga nih. Aduh, Bang, jangan, Bang. Bang, saya pengen pipis, Bang. Ngeliat pisau abang. Apa? Lancip ya? Iya, Bang. Nama abang siapa sih, Bang? Panggil aja Bang Cus. Gua mah asal orang salah dikit gua. Cus. Aduh, Bang. Ini rumah gua di situ tuh. Oh, di situ, Bang. Dekat lapangan tuh. Itu saya ke belakang dulu, Bang, ya. Ya udah sana. Aduh. Aduh, jangan sampai apa nih gua pulang. Ah, Orang udah pulang apa? Aduh, tripod sama goban dibawa. Nakal juga tuh orang. Ya, gantiin aku. Ampun, gantiin dah ini udah. Bangun atuh. Kang Untung. Iya. Astagfirullahaladzim. Kang Ter mimpi buruknya. Astagfirullahaladzim. Iya, Kang. Udah macam-macam mimpi, Kang. Gara-gara bangku hilang. Sampai ngimpi kawan dapat 1 M. Oh, gitu ya. Kita sampai kagak dibagi. Iya. Ada yang makan bekicot, Oh, diublek sama nasi. oh, gitu ya. Iya, Kang. Ada juga, Kang. Itu saya mau dijadiin anu, Kang, kebo disulap. Oh, iya. Ampun dah, dalam mimpi. Iya. Tripod Sam Goban dibawa juga sama Mister Encus. Ampun dah Kang mimpi. Iya, aya-aya wae nya. Gara-gara paku kehilangan mimpinya segala macam gitu. Iya Kang, pikiran kali Kang ya. Iya, Si Akang habis ngampung ya? Iya, saya habis ngampung, langsung aja mampir kemari. Oh iya Kang Ter, Iya. Si Om Rock and Roll jadi tidak minggu depan bikin video klip gitu? Katanya sih jadi. Oh gitu nya. Iya. Iya, saya sudah menunggu nih, soalnya saya sudah hafal semua gitu Kang Teor. Oh, Iya, A I U E. oh bener iya. Malah saya belum apa Kang. Belum hafal. Lah iya. Oh, kalau saya sudah hampir matang Kang Teor. Oh gitu ya. Soalnya setiap langkah saya hafalin terus. A I U E na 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 gitu Kang Teor. Biar di kampung lebih anu lagi gitu, biar lebih Booming lagi gitu. Iya, biar lebih terkenal gitu saya di kampung. Oh iya. Tapi begini Kang Teornya, saya sekalian mau laporan. Oh iya. Saya mau pulang kampung dulu gitu. Oh pulang kampung. Iya, di kampung saudara ada yang sakit. Oh, Mungkin saya hari Minggu sudah bisa kemari lagi gitu. iya. Oh gitu ya. Iya. Bilang sama si Om Rock and Roll gitunya, saya pulang kampung dulu gitu. Oh iya, nanti saya Iya. bilangin dah Kang. Iya. Begitu aja nya. Oh iya Kang. Heeh. Tapi saya jangan ditinggal ya. Bilang sama si Om Rock and Roll gitu. Iya. Biar saya di kampung lebih top lagi gitu. Iya, ntar saya bilangin Kang. Iya. Akang pulang kapan emang? Ya, insya Allah besok gitu. Oh, Iya. iya dah. Heeh. Nah, sekarang saya mau permisi dulu ya. Oh iya Kang. Sudah sore. Oh iya dah, heeh, iya Kang. Iya. Ya, terima kasih banyak ya. Iya Kang, hati-hati ya Kang ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kang Teor, Kang Teor. Iya Kang. A I U E. Iya apa? Saya nggak tahu. Ntar saya apalin. Tol sepatu. Sepatu coklat adieukeun. Manteor, Manteor.